Kardom jirpi jirpo atum, neli men Tom Kramsa channel. Penang an arji ding pen Sarthe Phangcho alongle penang an arji ding pen, penang an chesong pen pini anke Sarthe Phangcho along kedo alongle aron re pen tiki kebi aso mate Bihari aso atum kedo atum aphan pini anke eviction klemchetlo. Penang an arji dinglo laso alongle kachesong hedi. Mane penang an arji ding pen pini anke ilitum a-CM itum asar sitame council along itum a-CM Doctor Tuliram Ronghang sitame pini anke eviction klemchetlo mate alangli kipu neli klemji te klemji pu pini anke klemchetlo. Lasi pini bang asonte eviction asai keklem loklo bon hadak neli social media along kepilong ateng pulo tangte eviction lok mate katharli asai dengponlo. Lasi ilitum, itum asar aphan sitame chorure uje itum penang an arji ding lui pen Sarthe Phangcho alongle sitame bang aso si Bihari aso atum si penang an dak do, dak pensi kheti klem, dak pensi nangthe nangdinglo Bihari aso aso atum sitame. Lasi non apor itum eviction keklem lapen itum asar aphan sitame chorolo. Lasi itum longponlo, longle pu sitame Sarthe Phangcho alongle alang sitame cherai pon longpo non pen ke. Lasi kevangjilang arni pu sitame langdamlo pu tangte PGR, VGR sitame itum asar kevangji arni pu sitame eviction ponpo pusi ning chethelo, ning klong pen, lasi sar neli aphan mane lamthe si ningjedet ason ajo mate penang an PGR, VGR penang an alam chethanglo somoi ta hedi. Lasi nangli sitame hadak ta eviction po pusi ning chethelo, arni keme arni sitame hedi eviction klempo pusi ning chethelo. Lasi pini abang pu tangte Sarthe Phangcho alongle along tiki kebi aso Bihari aso atum hedi pini tharli ponlonglo. Council asor bangsi raikom sarkhi ma police atum sitame do pen hadak tharli laplo, ahem arit sitame free, kefree ason ajo, free pon laplo mane tharli pon, aron re pen kedo mati hedi dak ke itum Karbi along alongle itum ke akhei aso pina ilitum ha belek adim ke itum ke dodam thekthelo mati hedi itum Karbi atum ke. Lasi hala Bihari atum ta Bihari kedovet nangpo itum Karbi Anglong ke nangdodunji akam mati avelo latum sitame hedi. Lasi neli labangso video sitame kabonta ponlo, social media along theklongsi mane penang an chesonglo mati hedi, Sarthe Phangcho alongle sitame nan nani circle office Dongka sitame penang an chedamlo. Lasi pini bang ke eviction lo itum ning sitame charong pi ano itum lason mane eviction po hedi mane itum ning sitame hedi cheparongdun ason ajo, Sarthe Phangcho alongle po ke long alo. Lasi penang an eviction klem klem bomlang. Lasi update, new update kipi ason lo neli sitame hedi laso video neli asapso kabonta ponlo. Sarthe Phangcho alongle chelong-etlo pini pen ke Sarthe Phangcho si hadak ke malik po, penang an arji ding pen hedi chelong-etlo lapu sitame Sarthe Phangcho sitame. Lasi itum penang an chesongdun, ne sitame penang an chesongdunlo kedamtang arni sitame hedi, PGR, VGR tho, Sarthe Phangcho alongle tho, Kheroni along, Phelangpi along meeting dun, ne sitame dunlo. Lasi itum asar aphan sitame chorolo nangli lason eviction keklem thek apot. Lasi kevangjilang arni sitame ansose klem pon tha nanglitum pu sitame hedi. Lasi tangte pini video pu tangte la-ansi kangtonlo. Lasi next video le chetongthu nang, neli awareness kethanlo monit atum aphan mane pachini nang mate itum Karbi atum pu sitame jo aron re pen tiki kebi aso atum aphan sitame eviction klem ponlo itum along nangdodun chot alongle alongsi mane thlum pon longlo pini bang ke hedi. Lasi next video le chetongthu nang, lake update kipi ponlo neli sitame hedi. Lasi next le chetongthu nang hedi, kadokave subscribers along sitame kardom.